El uaisei, kmal mesaul e Mister Tellames, e me a ungil tutau el mo er kau me a rebek el chad er a Belau. Ak nguu tia el techall e osus er a Ibedul me a Reklai, rebek el rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a rokui el mechesil Belau. E kmal mo nguu tia el techall e osus er a Daitorio, a Tengakl el Remengesau, me a Vice President er a Oilouch, me a rokui el ministers er a kabelment er kid er a beluu er a Belau. Me a losus el mo er a rebek el members er a society. A issue er kid e Mister Tellames a ng soad el lmuut el melemolem er a discussion er tia el berraod el bla denguu el merkii er a rechad el oureor me a siobai el mla mo obereod a ngerechelir el kirel el oltorel er tia el beches el ngesecheklel a Social Security. Me ak kmal di olengit er tirke el rokui el chad el oureor, me tirke el rokui el business owners, bo el meklou a rengrir, a llach me a tekoi a mla mo llach me ng diak a cheldechulel. Ng di kede osiik a cheldechulel through a effort er a Olbiil er a Kelulau, e kede lmuut el ongengetii tia el Social Security tax el lmuut el bak el mo 6%. Ak nguu el me, tinguu el mer tiang e mo olengit er a Senator Senior mo el kirel a uldasu el kim chelebangel er ngii. Mesulang. Me a ungil tutau, me a ungil tutau, Mister Tellames, e mesaul er tia el techall el mo sebecham el mei el teim el senators el mengedecheduch el kirel tia kid el tekoi er a Social Security increase in tax. Se ak mo mesa techall el ngka kid el Senator Inabo er a uriul me ng mo komakai el smodii. A point el kuk ngak a soak el mei er ngii, Mister Tellames, a soak el mo melisiich er sel uldasu el kmo el uase ng kirel ngar er ngii a public hearing er a bek el rokui el bill el mei er a medal a Olbiil er a Kelulau. Ng ngar er ngii a bill el bla kintroduce er ngii el mo require er sei kid. Me ngii di el uldasu el mo llach a kirel mo er a public hearing. Ngera uchul me ng important el kirel ngar er ngii a public hearing? Tia kid el public hearing a kumdasu e sei kid sel techall el sebeched el engage er a rechad er a beluu. Kemam a mle mesengkio er kemam el omtechei er kid el rokui er a Olbiil er a Kelulau. Ng di sel ki bo er sei, ng diak ki bo mhak a sei. E kim expert, e kim scientist er a bek el rokui el tekoi. Ng ngar er ngii a ikel kuk ngar er ngii a klamdengei er kemam e ng di dirrek el kmal ngar er ngii a ikel ngelsengesam el kiram el ousbech er a rechad er a beluu el me e dekaingeseu er a uldasu. Me a ikel effect er a llach sel lsekum ng mekedmokl el mo llach e ngerang ng rullii er a chelsel a klengar er a derta me a derta el chad. Le ng aika el llach el ki moruul a affect er kid el rokui el chad er a Belau. Me ngak a kmal oureng el kmo ulekum a committee, se er a ki bo mechelebangel er sei kid el budget bill, e blo lsebechel el mo kedong a Social Security Office el me administrator, Ulai Teltul, me le blo lengar er ngii sei kid el discussion er ngii. E chelechang a de melechesuar sel kmal klou el berraod el chelung er ngii a rechad er a beluu. E me ng mla er ngii a solution el blekib el mo lasem el offer er ngii er sel taem el ngar er ngii a sei kid el budget deliberation. Tia el budget er a FY 2018. E aike el mlo diak el sebechel el mekedmokl me ng ngar er ngii a bill ki bla introduce er ngii er chelechang el October regular session. Me ng sei kid el bill a bo knguu el mesa techall a Senator Inabo me ng sebechel el mo kora komakai el smodii, ak di kmal oureng a sulir a rechad er a beluu el mo sebechir el tune in. E a sei kid el kulasem el convey er ngii me a lechub a kulecholt er ngii a uasei kemam el omtechei er kid er a Olbiil er a Kelulau a kiram el mengedmokl a public hearing. Ng soak el uasei ng required, ng kirel ngar er ngii. Aika oeak a kldei el readings el okiu a constitution e ngii a mo sebechel el mo llach. Aika el teblo el blai. Ng kirel a public el ngar er ngii a engagement er ngii. Kirel ngar er ngii a cheldecheduch. Bo el klou a uldesuir me a rengrir a rechad er a beluu. A ldu me ng important a cheldecheduch, ng sel tekoi el uasei a bitter pill a mo chuadech el kar el kired el melai er ngii. A lsekum tiang a ungil er a rechad er a beluu, e ng sebeched el oba okesiu el uasei ng kar el omkar er kid, le ng mo ungil er a retirees. E sel dolekoi er ngii el kmo ng bitter pill, ng dousbech a taem el mo sebeched el merekeklii tia kid el mo chuadech el ngii a domesterir a rechad er a beluu me te omerekakl er ngii. Ng kirel ngar er ngii sei kid el cheldecheduch e te mo kldmokl. Me ng diak di desa check er kid e bla lemengubt a kemam el trip el mesuk a meklou el udoud e Mister Tellames a ngar er a 100 some. deduction. E dedu el uasei a ngak a ng kora dikea el sebechek. Ng kired el mle plan ahead, me a rechad a mo kldmokl el mo merekeklii sei kid el mechuodech el kar el mo kudmeklii a SS retirees el blo dechelebangel er ngii. Me kmal mesaul, ak di nguu el mer sei kid e kung e mo mesa Senator Ngirchebangel a techall el kuk mo kmo uldesuel el kirel tia kid el uldasu el mo llach. Sulang er a techall e Sadoi, sebecham el mle er tiang e mesaod er tia el issue er chelecha el tutau. Tia el issue a diak leketengam el mesaod er ngii, kemam el team el senators. E ng soak el kora di meskid a history er tia el ngesecheklel a Social Security. Tiang e Sadoi a actually ng mla er sel version er a president el mei er a Olbiil er a Kelulau. Ng mla er sel transmittal er a president el mei er a Olbiil er a Kelulau el mesaod er a FY 2018. It was in there. Ng di ng okiu a siukang er aika el eru el blai, e ng kuk mecha temel a House of Delegates el oungerachel er ngii el kot. Me se er a loba House of Delegates, ng dimlak a, to my knowledge, ng dimlak a public hearing el mesaod er tia el ngesecheklel a deduction er a Social Security. Te mlo merek a three readings, e ng mei er a Senate. E se er a lebo er a medal a Senate, e ng kemam el team el senators a dirrek el mle question er tia el issue el olengit er a Senate me bo el conduct a public hearing el mesaod er tia el issue, el omekedong er a Social Security el mei me dosaod er tia el issue. Ng dirrek el ngar er ngii a betok el babilngam el milsaod er tia kid el very issue el Social Security increase. El diak di bo el affect er a redersta el chad. It affects everybody. Everybody el mo melai er a paycheck er ngii er a every 2 weeks is affected by this. Tiang a major policy change. Ng diak el kora di affect er a di mekesai el chad. It affects everybody. It affects every business. It affects every state government. It affects the national government. It affects all state-owned enterprises, PPUC, PNCC, BSCC. It affects PCC. Everybody is affected by this. Me sei kid el se er a uaseng global impact or national impact er tia el ngesecheklel a Social Security. Aki mo merang el uaseng it's something we need to talk about. A uchul aki mle insist er a public hearings, businesses need to voice their concerns. Employees need to voice their concerns. Me ng di, sel process a dimlak el happen. Me kemam el team el senators a mle introduce er a floor amendment er a third reading er a budget bill er a chelsel a ulaulel a Senate el melubet er sei kid el increase. Le ng dimlak el enough a time. Dimlak el enough a time er a notice. Me a kuk uldesuam a uase tia el PPEF, Pristine Palau Environmental Fee, a bo dolai er ngii er a January. Social Security has some funds now. Why don't we give the public, why don't we give our working citizens, why don't we give our business community a chance to adjust? A chance to adjust. Me sel floor amendment er kemam a mlo melubet er sei kid el provision. Ng di ng mlad er a ulaulel a Senate, mlo diak a techall el merael. So a few days later, a transmit er tia el bill el mo er a president, e mle sign er ngii el mo llach. And just a few days later, e ng mlo hit er a every single working citizen, every single business, every single state government, the whole national government, and all of those state-owned enterprises, PCC, everybody. A few days after, it became law. Me kemam el team el senators a dirrek el olsiik er a chimo er a cheldechuul. So the opening er tia kid el session el kim ngar er a chelsel er chelecha el taem, which aki locha mo sign er chelecha el sils, aki mle introduce er a llach el kmal di osisiu a moktek er ngii. Me dengebetii tia el ongesecheklel a Social Security e de lmuut el omes er ngii. Tia el bill a mle assigned el mo er a committee er a Ways and Means about 3 weeks ago. E kemam el ngar tiang a diak ki member er a Ways and Means Committee. Ng di to our knowledge, ng dirkak a action el kirel. Me a uchul a ki mermang er tia el radio er kau, Mister Sadoi, el moktek er kemam a mengedecheduch er a rebeluu. Me uasei ng ungil a dokerang. Ungil a dokerang el kirel tia el issue. Are you affected by this? Tiang issue el momdasu relevant to yourself. Kau ke business el affected by this. Kau ke state government el affected by this. You need to be heard. You need to be heard. Kemam a mla mo er a ikel kot el kurbab el sebechemam el omtechei er kemiu el melasem el resolve er tia el issue. Me ak kora di nguu el mo er seikid e ng ua olekiung el mesa Senator Inabo me ng lmuut el kuk mo sesei el kirel tia el tekoi. Me a mesulang e Mister Tellames, me a ungil tutau el mo er a rebek el chad el rokui el mlo sebechir el ngar er ngii a temir el obengked er chelecha el tutau e kuk mo remenges aika el concern er kemam. E ak di mo kot e kuk ochotii sel uchul e ng ak kmal concern el kirir a rechad er Belau me aike el chibengel a bek el blil er a beluu er Belau er chelecha el taem. A kot e ng ngar er ngii a ngesecheklel a cheral a ralm me a sewer. Me ng bek el chad er Belau a mera el kora di chilmangel a cheral a ralm me a sewer er tir. At the same time e ng kede omdasu el uasei ng ngar er eou a cheral a cheluch me ng kirel el mer eou a cheral a dengki e ng di ng kora diak el bo er eou. Me seikid a dirrek el kim kora omes er ngii. Me aikeikid el cheral a siungel a delengchokl a uaia lemeringel er chelechang e merekong e chelechang e kede mo pass er tiaikid el SS contribution increase. Me ng kede kuk mo melai a ududir tirka el chad el mengkad aikaikid el meringel a cheral. Me ng seikid el timing er tia el mla mo llach el RPPL 10-12 el ngii a Unified Budget Act er a 2018. El ngar er ngii seikid el SS tax el uaia el dimlak a orrenges buai el kirel me a dimlak a rechad el medengelii. Kemam a ngar er ngii seikid el mle uldesuem me aki bla mo tebedii el uasei a Social Security sebechel el orrekedii tiang el telkib e merekong e kid a lmuut el nguu a Social Security el mo 6%, e merekong e lmuut el loia sel cap er a amount er ngii. E kid a mo ungil suubii el uasei ng kmal mekerang a derellii a Social Security me a rechad el rokui bo el kldmokl el kirel tia el ngesecheklel. Me ng di kot el uchul e chelechang a SS rate er a beluu er a Belau a kuk uaia el bla lebo er bab er a SS rate er a beluu er a Merikel. Me ng sel klungel a SS el lolai er ngii a Merikel el mo er sel SS fund er ngii e provide a benefits el mo er a rechad er a Belau a mo er a rechad er a Merikel el rokui a ngar er a 6.2%. E merekong e a rechad er a Merikel a betok a ududir e klou a benefit er tir. Ng di chelecha kid a chad er a Belau a bla dengelakl er a uaisei kid el mo er a 7%. Me ng ngar er eou a ududed e merekong e ng di ng kmal klou a dolech er ngii me ng dirrek el ochotii sel ngesengesel a siungel a delengchokl el mo er a rebek el chad. Me tirka el Senator a smaod a ikel bill el ki bla introduce, a ki introduce er a chimong er a el October regular session, lolluut er ngii. Tia el bill a ngar er a committee er a Ways and Means er chelecha el taem, me el moktek er kemam a somam el osiik a chelduchulel e ng mo sebechel a Ways and Means Committee el mo consider sel bill. Le ngar er ngii a process, Mister Tellames. Ng sebechel a committee el di otebedii el mei er a ulal, e ki mo sengkio er ngii. Le ng tiang a di oluut er tia el mo er sel di mla teletelel a SS me ng diak a, ng ng diak a orrenges buai el necessary el kirel, ng sebechel el di uaisei e ng otobedii e aki sengkio er ngii e ng merael. Ng ngar er ngii sel tekoi el lolekoi er ngii el uasei, ng uai a bla merael a bilas. A bilas ng bilsengir a rua techang e, Mister Tellames. Ng meringel er kemam a kongei er sel uasei ng mla merael a bilas. Le tia el bilas a bilsengir a rechad er Belau. A lsekum ng mirrael tia el bilas el diak el ngar er ngii a rechad er Belau, e ng kired el olutii el mei me mo sebechir a rechad er Belau el ngmasech er ngii e kede merael. Me ng kemam a ngar tiang le ng kmal betok a rechad er Belau el kmal mekngit a rengrir el kirel tiang, dimlak el bo lungil klou a chad el mo er tir. Ng meringel a siungel a delengcheklir er chelecha el taem. Te kmal di oker el uasei ngera uchul. Ngera me ng dimlak el, ngera me tia el blals a mlo belsir a rechad er Belau. Le ng ak lmuut el ngoikid el mo er sel history. A RPPL 9-49 a miltebechii a Marine Sanctuary, e mla er ngii a 50 el kluk el EIF el ngar er a chelsel sel bill el mle kired el mo implement er ngii. E merekong e tir a mle postpone er ngii. Chelechang ng mlo er ngii a RPPL 10-2, tia kid el ongeru el llach el tuobed er tia el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau, el mle change er sei kid el EIF el mo PPEF. E kired el mo start el melai er ngii. Ng di tia el bill a dimlak el liang a date el bo dolai er ngii. Ng di kid a mla rongesii a Minister of Finance el uasei, kede mo melai er ngii er a January 1st. Me ng a lsekum kede mla melai er tia el udoud, e at least e ng ngar er a 6.5 million a sebechel el generate er ngii el me tmuu. Le kid a medengelii tia el sei kid el COLA er a SS, $50. Se mle kot el ngar er a chelsel sel RPPL 9-49, el ngii a sel 2016 Budget Act. E tia el language er tia el llach a kmo el uasei, kede mo appropriate a 1.8 million. Me ng mo sebechel el mo er ngii a 50 el kluk el Social Security benefit payment el mo er tirke el melai a Social Security. E tia el supplemental Social Security benefit payment a kirel appropriate er ngii a national government. Sei kid a mle language er sel RPPL 9-46 el mle FY 2016 budget. Chelechang e se er a FY 2017 budget, RPPL 10-1, e a language er a section 22 a kmo el uasei a 2 million a mo tuobed er tia el budget el appropriate er ngii a government el mo melemolem er sel 50 el kluk el Social Security benefit payment el uai a ltechil sel Senior Citizens Discount Program. Sei kid a language el ngar tia el RPPL 10-1. E uasei, e tia el udoud a mo melemolem el appropriate er ngii a national government. E a se er a bo doruul er a RPPL 10-12, el FY 2018 Unified Budget. E kid a mla, a kmo er a rechad er a ngodech el beluu el uasei, becherei ng diak mo locha er sel 50 el kluk. Engdi domes e kede kora ngesengesam me kede uasei, a rechad er Belau a mo mengkad er sel 50 el kluk el mo er a Social Security. Le tiang milkera mo belsir a rechad er Belau. Me ngak a kmal ngar er a sel uldasu el uasei, tia kmal telkib el unfair el mo er a rechad er Belau. Dimlak de sebedeterir, dimlak el ngar tia el uldasu, e merekong kede ko di mlo telkib el ngesonges e kmo uasei, o, a rechad er Belau a mo mengkad. E a rechad er a ngodech el beluu el mle kirir el melai a 50 el kluk ngera me dimlak de nguu er tir. El PPEF. Sei kid a uchul me ak kmal oumerang el uasei, ng diak el sebeched el kongei el uasei bilas a mla merael. Dokerir sel bilas el mei e ng bilsenged. Te nguu a dembong, de nguang, 2G, 3G, 4G, el okerir e le dolutii el lmuut el mei. Ng kmal mekngit a renguk er a rechad er a Belau e diak kengei el uasei a Olbiil er a Kelulau a sebechel el mecherei tia me ng uaisei. Kemam a omtechei er a rechad er a Belau. Kemam a ngerir me a rechad er a Belau. Me a lsekum ng ngar er ngii a sorir el melekoi, e ng kemam a kiram el melekoi el omtechei er tir. Me ng aki dirkak ki msa el oumondai er a chelsel a Senate, ng di aki ngar er a uldasu el kmo uasei, aki mo oumondai el mo er sel tkul er bab el sebecham. Me a rechad er a Belau a di mesaod er tia er a bek el sils e di melekoi er kemam. Me te omdasu el uasei ng sebechir el melekoi er kemam. Me ng aki bai olengit el uasei bo derellii sel kired el meruul er ngii. As a citizen, ng ngar er ngii a right er kid el demand er a kabelment er kid. Bo derellii a demand er kid el mo er a Olbiil er a Kelulau el kmo uasei kemam a olengit me mo tebedii tia kid el uldasu el mo llach el kiram. Me chelechang e ng mo, maybe ng mo last day er chelecha el regular session. Me aki mong e mo olengit er a committee er a Ways and Means er a Senate el uasei mconsider er tiang. E a lebo lak aki mo, probably aki mo melai a signature er a rechad er a Belau el olengit er a Olbiil er a Kelulau el mo orrimel er tir el rullii tia kid el uldasu el kirir. Me ng, I guess ak kmal mla kmung a betok e ng di ak kmal omdasu el uasei a Social Security Fund a kmeed el 100 million a ngar er a bank account er ngii. You know, a lsekum a rechad er a Belau a nguu a half er a 1 million, ngera me te mle er a Social Security Fund? E bo dolai er a PPEF, e de liang sel mle kired el melai er ngii. Me ng, a kumdasu e ng kmal ngar er ngii a rolel, di kid a dimlak dosiik er a el meringel el osiik er sel uasei ng tia el mera el rolel e ng mekerang e sebeched el rullii el mo ungil. And I think we have to do our best for our people. Ng diak di telkib el mo er a se ng diak becherei e pay er ngii. Le ngera me te mo pay er ngii, tir el diak a ngerir er tia el ulaol me kom di kmo uasei kemiu a mo mongol er tia el blals. I'm sorry, I think I should stop. Ng di, a kumdasu e ng kmal unfair. Kmal kirir ngar er ngii a ngerir, e kirir el mo orrenges a voice er tir, e a lsekum kede metik el uasei ng kuk kmal dikea cheldechulel, me te mo melai er ngii. And they do it, el ungil a rengrir, e mla mo understand el uasei ng kuk dikea cheldechulel, me kede mo kaingeseu el bek el chad. Me ng di sei kid a ki mo osiik er ngii, e ak kmal di nguu el mo er tia kid e mesulang e Mister Salvador. Mister Tellames, ng mla mo mengedecheduch a Senator Inabo me di bo follow up el ua tia kid. Aki expect el mo sign er chelecha el sils, aki expect el uasei ng mo diak el sel el mkedmokl sel ki mo latk el mo meruul er ngii, me sel petition el domsterir a klisiich a rechad er a beluu me ng sebechir el ua longedecheduch el mo er a Olbiil er a Kelulau, a ki bo moruul er ngii me er a klukuk el ngii a Friday, lomuchel er a 11 a.m. er sel Ernguul Central Park, ak mla olturk me ng sebecham el ousbech er sel, se ng Palau Taiwan Agriculture booth, sel kora hut er tir, me aki mo ngar sei kid, me a lolengit er a rebek el rokui el chad el mo sebechir el mei, me le sign er a petition, tia kid sel olengit er a Olbiil er a Kelulau me bo lsebechel el lmuut el omes er tia el tekoi er a SS, e aki olengit er a diak di el chad er a Belau, me tirke el rokui el oureor er a chelsel a beluu er a Belau el pay a Social Security, a chad er a ika kid el chad er a ngodech el beluu. Me ng aki mo oltobed er a announcement after tia kid el radio program el okiu a social media el mo melai a rebek el rokui el chad. Aki melatk el uasei ng mo sebechel Friday, Saturday, Sunday, ng ngar er ngii a omelai el signature er a sei kid el Ernguul Central Park. E kmal mesaul a Senator Inabo a de kmal mo melechesuar sei kid el ua el klengiterreng el obang, e ng ua ikei kid el dilung. A constitution er kid a kired el mengelioched er a rechad er a Belau. Kired el chelioched, kired el tokubets el ngar er ngii a preferential treatment el mer kid. Bai sebeched el delay, er a implementation er tia el environmental impact fee. A de di delay er ngii, e di delay me ng diak lebo er a retourist, ng diak de collect er ngii. Di sel lebo er tia el SS e, ngera me ng diak el sebeched el delay? Ngera me ng diak el sebeched el delay el ua tia el EIF, el mlo PEF, el di de delay er ngii e. And it's okay. Di sel lebo el chad er a beluu er a Belau el harau er a SS e ng diak el sebeched el delay er ngii. Kora di nguu el mo er sei kid e ng msa Senator Gina, techellel er chelechang. Kemam saul e Senator Senior, e kmal ungil tutau el eko er kau e Speaker. Ngak a tirka kid el colleagues er ngak e Mister Tellames a mla kmu ikel cheldechedemam. E ngak a kmal di lmuut, kmal di ua soak el lmuut el mo meketeklii sel open communication. A lechub e ng Open Government Act. Sel domes a kid el problem e Mister Tellames, e aika kid el de face er ngii er chelechang a dimlak a techellir a rechad er a beluu el mo orrenges e convey me a lechub e totobed a ikel uldesuir. Ak mo mla er ngii sei kid el meeting el blo, open discussion, a public hearing. E a kumdasu e tiang a dimlak el mengai er a first place. Le a rechad er a beluu a ultobed a uldesuir. As it was, e ng dimlak a public hearing. E ng mengedmokl tia kid, e se er a mengedmokl el tobed, e sel kot el paycheck er a rechad e Senator Ngirchebangel, te mlo mesang, le ng ngar er ngii a rebebil el dimlak dodengelii. E medengei el uase tia kid a affect er tia kid el 1% increase er a Social Security, longas a Social Security. Me ak di sel lolekoi er ngii a Senator Senior a se ng meringel a domerekakl er a mecherocher el pills, mechuached. I guess mechuached me a mecherocher a di osisiu. Anyway, kid a rechad er a Belau e Mister Tellames a willing el mo sacrifice el mo er a rechad. Ng di willing el sacrifice el mo er a rechad er a ngodech el beluu, a kumdasu e ng diak el kired el meruul er ngii, a kumdasu a rechad er a Belau a diak bo loruul er ngii. Ng diak el ngerang, el a tirke el affect er tiang, tirke el mengoit a klou el udoud er a ocheraol me a kemeldiil me a chelsang. E ng te mla spend a ikel rulekoi a certain, e ng te el udoud a hundred something dollars a ta el paycheck. That's a lot of money. Me ak kmal di sei kid el lolekoi er ngii a Senator Senior me a Senator Inabo el uase mo er ngii sei kid el ua el bo lolai a signature er a rechad el mo oltobed a uldesuir el se tiang el 1% increase er a Social Security a kired el lmuut el torbengii. E lak e te mo face er tia kid el problem, e tia kid a the only way a rechad a lmuut, a rechad er a beluu a sebechel el lmuut el otobed a ikel uldesuir el kirel tia kid el 1% increase er a Social Security. Me ak di nguu a cheldecheduch el mer tia kid el mla mo 30 minutes el cheldecheduch, and perhaps ng mla mo ka me klou el nguu a ulaol el msa Senator Inabo, ngka kid a kora spokesman er kemam, olab a figures me a rokui. Sulang e Mister Tellames, ngak a mera el di spokesman er a figures, ng diak sel mesaod a ngodech el tekoi el diak sel meduch el mengedecheduch, ak kmal di meduch el calculate. Mister Tellames, te ngar er ngii a rebebil er a rechad el mla mo diak el sebechir el pay a blsir er a bank. E merekong e betok el chad er Belau a kmal kekerei a net pay er tir. Le kede allocate el mo er a dengki, me a ralm, me a blsed er a bank, me a betok a, e tirka kid el chad er Belau el oureor, tirka a mengkad a cheral a blai, te blals er a NDBP, e blals er a bank er a cheral a mlai, e blals er a loan er a personal loan er tir el mo er a mechesang. Me a ikel betok el credit er tir e te ngar er ngii a kmal kekerei a net pay er tir. Te ngar er ngii a melai er a mo er mei a kekerei er a 20 el kluk. A most er a rechad a ngar er a 4 el kluk. Me ng sel 1%, sel de increase er ngii, sel de nguu er sel net pay a klou el percentage. Le ng diak lomes er ngii el uase tia 1% er sel gross pay. Te omes er ngii el uase tia 1% el deduct er ngii er sel mla mo net pay er ngak el di 20 el kluk. Me alta ng mle sebechir el mecherar a kelil beras, e mecherar a odimil malk, me a chimo el sos, el ng di keang. Me te dirrek el ngar er ngii a rechad el mlo olekat a deductions er tir el mo er a bank, le ng mlo ngesonges a seikid el net pay er tir. Me ng di kid a rechad er a Belau a telkib el meruul, kora mo er a buai me a mesaod a ikakid el kora kmal mo techerel el besul, techerel el besud, me kede kora di mo mertid e mengerem e kuk mo meleng a udoud er techang, e kuk mo osiik a cheldechulel a makit, me a ngerang klel, ng di kede mera el mengerem. Me ng sel uasei ng tia kora di kekerei el tekoi, di klou a kluk er a 2 weeks. Sel klou a kluk a 20% er a 20 dollar. Me ng ngka el chad el kekerei a net pay er ngii a kmal, me ng kmal mo kurusii. E a most er tirke el chad el kmal mesuk a mekekerei el udoud a uaia el mekekerei a ngerechelir er a delengchokl. Me ng tirke el mle additional 3 dollars a denguu er tir er a 2 weeks. E seikid a ngar er a 73 dollars er a ta el rak a denguu er a ududel ngkaikid el chad el mesuk er a 3.50 er a hour, minimum wage. Ng ngkaikid el chad a bai diak el sal kmal kurusii le ng kekerei a ngerechelel er a delengchokl, le ng ngka ngike el di ultuil a delengchokl. Ng bai tirkaikid el chad el telkib el betok a ududir. Tirke el mesuk a ngar er a mesuk a ngar er a 10 dollars an hour, me a 15 dollars an hour. Tirke el kmal affected er tiaikid el llach. Tirke el dikea el lodekedek a siungel a delengchokl el mla merael el mo er bab, e mla mo diak el sebechir el keep up. Ua ngkaikid el chad el mesuk er a 10 dollars er a hour. Every 2 weeks, e ng melai er a 800 dollar. Ngar er a 23 a ududel er a ta el rak, kmeed el 23. Me ng sel denguu sel 1% e ng uaia el bo dolai er a additional el 208 dollars er a ududel ngka el chad er a ta el rak. Every 2 weeks e ng 8 dollars. Ng di lsekum a net pay er ngii a di 20 dollars, e ke nguu a 8 dollars er ngii, e a medechel a di 12 dollars. Ke kmal mla nguu a klou el udoud er a el olengeseu er ngka el chad el kuk sebechel el mecherar a kelel beras, mecherar a odimel malk, mecherar a sos, ng sal a doel. Me ng a uchul me ak nguu el sei, ng uaia el kekerei el tekoi er kid el dimlak de ngititerir tirka el chad el me doker er tir el uasei, mo ua ngera beredel el telekoi er kemiu. Me a uchul a kumdasu el uasei a Olbiil er a Kelulau a kmal kirel el lmuut. El lmuut el mesa tia el uldasu el mo er a, e olutii le Social Security Fund a dart el million a ngar er a investment er ngii. A denguu a di kekerei er ngii er tia kid el di kekedeb el taem er chelechang el mo January, ng March. E a kumdasu e ng kmal diak el sal kmal klou a ltemellir a SS fund er kid. Me ak di nguu sei kid el di soak a rechad a bo lodengelii a beredel tia el uldasu el mo er a rechad el affected by it. Me a ngar er ngii a mekekerei el siobai el dirrek el affected by it, le ng a lsekum te teim, te 10, te 20 a employees er kau, e ng 1% er tirke el rokui el mo dak e additional el personnel cost er kau me ng kora kekerei el tekoi e ng di dirrek el kmal klou a impact er ngii me a kumdasu e Olbiil er a Kelulau a dimlak el subii sei kid el impact er ngii me ng kired el lolutii el lmuut el mo 6%, e mo subii sel impact er ngii er a uchei er a de make er sel mera el decision el uasei ng mekerang a address er tiang el ngar er a mera el ungil rolel. Me sulang. Me kuk te ouchais el kmo el uasei sei kid el signature drive er sel petition el mesterir a techellir a rechad er a beluu me te mengedecheduch el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei mngesukemam el lmuut el omes er tia el tekoi er a SS. Sei kid el petition a mo kldmokl e ngar sei kid el Ernguul Central Park er a klukuk el 5 el ureor el omuchel er a 11 o'clock er a tutau el mo 4 o'clock, e mo ngar er ngii a chad el ngar sel oba sel petition, please bo lsebechiu el me stop by, e mruul a, e msign, me a lechub e ng ngar er ngii a rekuk mla ki mengedecheduch me te kuk el ngar er a Ngardmau me ng bo kuk nguu a petition e mo er a Ngardmau e kuk mo melai a signature. Me a lsekum kemiu a dirrek el somiu el kuk kmal mo er a ikel rekebelumiu, me a lechub e ng ikel communities er kemiu, e ng sebechiu el mei e nguu a seikid el er a 11 o'clock er a Ernguul Central Park e nguu a copy er a petition el kuk mo ngii me a signatures er tirke el sorir el sain. Aki mle ousbech a ngeseu, aki mlo er a tkurebab el sebecham er se er a temel a budget, e aike el floor amendments el ki bla introduce a mlo diak el sebechel el mekedmokl. Ng di ki orrenges er kemiu, me ng kmal somam a omel, e ng lengelir a rechad er a beluu a kemam a orrenges. Ng di ki ousbech a ngeseu, ng kired el kom mla osisiu el tekoi el uase ng ngar er ngii a strength in numbers, a klisiich a ngar er a robtois. Sei kid el osisiu el uldasu el ngar er a chelsel a Olbiil er a Kelulau el dirrek. A robtois a sebechir el decide for the entire country. Me ng doba sei kid el osisiu el uldasu el uase a bo dobtois e bo dedak a rokui e de ngar er a ongtid me a lengeled el mo er a Olbiil er a Kelulau a kele bo lsebechel el kudmeklii sel dolatk a meruul er ngii el bo lduoseb a rechad er a beluu er a Belau el sebeched el delay. E dengebetii tiang e me kuk domes er ngii sel bo el ngar er ngii a udoud. Ak dirrek el kmal di mo, se er a longedecheduch a Senator Inabo, mo melechesuar el uasei, tia ulemuchel el discount el mo er a senior citizens. And then e ng mo kemam el chad el rirurt a di dilu er kemiu el uasei, appropriation a tilobed er a 2016 el mle temel a sengkio. Ng di ng bai appropriation. Me a lsekum ng mla mo diak el sebecham el appropriate er ngii e le ki bo kuk bo dolasech er ngii er a somewhere else. Ng kirel ngar er ngii a udoud el oeak a appropriation, me ng kirel mo er ngii sei kid el PPEF e bo lsebeched el kuk kudmeklii. Signature drive tomorrow, November 3, Friday, 11 a.m. er a Ernguul Central Park. E ak mo mesa techall a ngka kid el ta er tir e Senator Ngirchebang el mo sebechel el mo close er tia el program. Mesaul e Senator Senior, e kede melemolem er a ulebongel. Kemam a team el ngar tiang a di temporary, me ng ngar er a ikel kingelliu er a chelsel a Olbiil er a Kelulau. Ng kingelliu, ng diak el kingellam. Sel bebil er a taem e kede omtechei er a rebeluu, ki dirrek el ousbech a ngeso er a rebeluu el remind er kemam el uase ngera priority er kemiu. A kumerang el uase alta Olbiil er a Kelulau kele bla lobes. Kele bla lobes. A me aki mermang er medemiu el uase kemam el omtechei er kemiu el team el senators a mo er a ikel kot el bkul er bab el sebechemam el omtechei er kemiu el melasem el mesmechokl er tia el tekoi. Ng di ki ousbech a ngeso. Aki ousbech a ngeso er a ngeriu me a chimomiu el orrimel er a Olbiil er a Kelulau me le take action el kirel tia el issue el affect er a every working citizen. Every 2 weeks ng affect er a chibengem, ng affect er a every business owner, affect er a every state government, ng affect er a national government, affect er a ikel state-owned enterprises. Remember, state-owned enterprises, PNCC and PUC, when they have to add 1% as their contribution as an employer, that's gonna come back. That's gonna come back into your power bill. It's gonna come back into your water bill. It's gonna come back into your cellular bill. Le ng aika el entity are not for profit. Ng di ikel rokui el cost of their operations a kirir el pass on. Ng osisiu el taem a rokui el state government me a national government, a ikel salaries, wages they pay now just went up by 1%. What does that mean? Those offices now actually went up by 2%, le ng 1% a mo er a employee, 1% a mo er a employer. Those offices will now have to be faced with decisions. Aki mo mechar a Xerox paper, aki mo harau a dengki, aki mo mechar a cheluchul a mlimam. Le our cost to provide services el mo er a beluu from the national government and the state government are now impacted. Me aki Me a remedemiu er a beluu el uasei el a techelliu a nguu a techall el meskemiu, bo mdak el obengkemam e morrenges a uldesuiu, morrenges sel impact el mera ipengiu. E ber a Ernguul Park er a klukuk er a 11 a klok el mo 4 a klok, e dirrek el mo er ngii er a Sabadong me a Sunday. Kom kmal mesaul er a techall e Sadoi, e ki a di nguu el mer tia kid e tia el ulebongel. Sulang.